Era una madrugada cualquiera en alta mar. El viento rugía como una bestia entre las velas. El agua golpeaba con fuerza los costados oxidados de los buques mercantes que atravesaban el estrecho de Malaca, y las señales de radio parpadeaban sin importancia, hasta que una irrupción repentina congeló el silencio habitual del Canal 16. Un mensaje aterrador comenzó a abrirse paso, como si viniera de otra dimensión, como si atravesara la niebla, no solo del mar, sino del tiempo. Un código Morse, irregular. Luego, una voz. Todos los oficiales, incluidos el capitán, están muertos. Yacen en la sala de mapas y en el puente de mando. Posiblemente toda la tripulación esté muerta. Y luego, un último mensaje aterrador. Yo también muero. El mensaje no contenía ni una coordenada precisa, ni una petición de rescate, ni siquiera un nombre. Solo aquellas palabras pronunciadas con un tono débil, que parecían salir de alguien ya a punto de cruzar la frontera final. Fue captado por más de un buque, pero los registros históricos mencionan especialmente a uno, el Silver Star, un navío estadounidense que operaba cerca del estrecho. El capitán no dudó, ordenó un cambio inmediato de curso hacia la posible ubicación, estimada por triangulaciones rudimentarias, aún sin contar con coordenadas exactas. Y aquí aparece la primera pregunta que el caso nunca ha podido responder. ¿Cómo es que un barco logró emitir un mensaje tan escalofriante sin dejar rastro alguno de su existencia oficial? Ni el nombre de la nave emisora ni su bandera fueron identificados en ese momento. Solo el mensaje, tan claro como perturbador, una afirmación definitiva, no un pedido de ayuda, no una descripción de la situación, solo una sentencia, como si lo inevitable ya estuviera escrito. Mientras el Silver Star avanzaba entre bancos de niebla espesa y mar agitado, la tensión crecía. Los marineros intercambiaban miradas nerviosas. No sabían lo que iban a encontrar, pero sabían que estaban respondiendo a algo que parecía más una advertencia que una llamada de auxilio. Una frase flotaba entre ellos, sin necesidad de ser pronunciada. ¿Qué clase de embarcación podría haber sufrido una tragedia tan absoluta? ¿Y por qué nadie sabía de su existencia? Esa fue la primera señal del infierno que vendría. Un mensaje que nació de la muerte y una embarcación fantasma que nadie, hasta hoy, ha logrado rastrear con certeza. El Silver Star estaba a punto de descubrirlo, o al menos lo que quedaba de ello. Así que el Silver Star llegó a las coordenadas aproximadas cerca del mediodía, cuando el sol se filtraba a través de una bruma densa, como si se negara a iluminar con claridad lo que estaba por mostrarse. Allí, inmóvil, en medio del estrecho, flotaba el cadáver de un navío. El nombre, aunque apenas legible entre el óxido y la sal, estaba grabado sobre el casco: Orang Medan. No había señales de movimiento, ningún tripulante en cubierta, solo el sonido del agua golpeando suavemente la estructura y un crujido constante, como si el propio barco se quejara de su existencia. Un grupo de marineros del Silver Star subió a bordo, y lo que encontraron fue algo que ningún relato de mar había anticipado. Los cuerpos estaban esparcidos por toda la cubierta y el interior, congelados, los rostros deformados por expresiones de terror absoluto, como si hubieran muerto viendo algo tan espantoso que su último aliento se quedó atrapado en una mueca de horror. Algunos yacían con las manos extendidas, como si intentaran defenderse de algo invisible. Otros estaban tendidos en posiciones extrañas, sin heridas visibles, sin signos de lucha, como si simplemente se hubieran desplomado súbitamente por algo inmaterial. El frío en el interior del barco era inexplicable. No había sistemas de refrigeración activos, ni condiciones meteorológicas que justificaran tal descenso de temperatura. El aire era denso, helado, inmóvil. Al llegar a la sala de radio, el horror fue aún mayor. El operador de comunicaciones estaba allí, muerto, pero aún aferrado al transmisor, con los dedos rígidos sobre los controles.
los ojos abiertos de par en par. Fue él probablemente quien envió el último mensaje. Yo también muero. Que llegó a través de las ondas como un susurro del más allá. Entonces, mientras los rescatistas intentaban comprender lo que veían, algo comenzó a cambiar. Un humo denso y gris comenzó a brotar desde las bodegas inferiores. Al principio fue apenas perceptible, pero en cuestión de segundos se volvió sofocante. La tripulación del Silver Star retrocedió. Los gritos de ¡regresen al bote! rompieron el espeso silencio. Y fue ahí cuando ocurrió una explosión repentina, brutal, que desgarró el casco del Orang Medan, el buque que fue consumido por las llamas en cuestión de minutos. Los rescatistas apenas lograron escapar con vida. La embarcación desapareció ante sus ojos como si hubiera sido diseñada para autodestruirse, y con ella se llevó cualquier prueba, cualquier pista, cualquier esperanza de entender qué fue lo que realmente ocurrió a bordo del Orang Medan. Tras la explosión del Orang Medan, no quedaron restos visibles, ni un bote salvavidas, ni una bitácora, ni siquiera una madera flotando. Solo el testimonio desconcertado de los tripulantes del Silver Star y ese mensaje de socorro que parecía salido del mismísimo infierno. Fue entonces cuando surgió una inquietud aún más perturbadora. El Orang Medan no figuraba en ningún registro naval oficial. No estaba en los archivos de Indonesia, ni en las listas de embarcaciones mercantes holandesas. Tampoco había rastro en registros británicos o estadounidenses. No había nada. Era como si el barco nunca hubiera existido. ¿Era acaso una historia marinera más, transmitida entre susurros en los puertos oscuros del mundo? Un mito que cobró vida. Los investigadores, pocos y aislados, empezaron a hallar inconsistencias en los relatos. Las fechas no coincidían. El origen del barco era incierto. Algunos decían que era holandés, otros que navegaba con bandera de Panamá, e incluso había quien afirmaba que el Orang Medan usaba una bandera falsa para ocultar su ruta y nacionalidad. Más allá de la falta de identidad, también hubo preguntas sobre su carga. Algunas teorías sugieren que transportaba material ilegal o extremadamente peligroso, como armas químicas o gases venenosos, o tal vez algo que nunca debió salir a la superficie. Esa posibilidad por sí sola explicaría por qué no hay registros, por qué ningún país lo reclamó y por qué nadie parece haber querido investigar demasiado. Y luego está la explosión, una detonación tan oportuna como devastadora. Sucedió justo cuando los rescatistas comenzaban a examinar la nave. ¿Se trataba de un accidente o una autodestrucción deliberada para borrar toda evidencia? A falta de pruebas, el caso quedó fuera de cualquier jurisdicción clara. No había bandera, no había país responsable, no había crimen definido. Así, el caso del Orang Medan fue archivado en la penumbra, en los márgenes de los informes marítimos, donde los misterios viven para siempre sin ser resueltos. Después del horror, vino la necesidad de entender, de dar sentido a lo que parecía incomprensible. Los investigadores más escépticos dejaron a un lado el misterio para enfocarse en algo más tangible. ¿Qué pudo haber ocurrido a bordo del Orang Medan sin necesidad de invocar lo paranormal? Una de las teorías más sólidas apunta a una fuga de gases tóxicos desde la carga. Documentos no oficiales sugieren que el barco podría estar transportando nitroglicerina, potasio cianurado o incluso una combinación de armas químicas descompuestas. Estos materiales, al calentarse o mezclarse, habrían liberado vapores letales e invisibles. Una nube tóxica que se habría expandido por los compartimientos inferiores, asfixiando a la tripulación en cuestión de minutos. Esto explicaría los cuerpos congelados en el terror, los ojos abiertos, las manos extendidas y también el frío inexplicable, no tanto por la temperatura ambiental, sino por el efecto de ciertos gases que inducían hipotermia o alucinaciones. Otra variante de esta hipótesis sugiere una sobrecarga de químicos inestables, mal almacenados
Las altas temperaturas del trópico, sumadas a la humedad del mar, podrían haber provocado una reacción en cadena. Las alucinaciones colectivas también entran en juego aquí. Se han documentado casos en los que la exposición a ciertos químicos produce visiones aterradoras, pánico masivo y hasta la sensación de ser atacados por una fuerza invisible. Eso podría explicar las posturas defensivas de los marineros, como si estuvieran huyendo de algo que solo ellos podían ver. También se ha propuesto que el barco sufría problemas de presurización o falta de oxígeno en las zonas inferiores. La hipoxia o carencia de oxígeno puede provocar delirios, colapsos y fallos motores. En un ambiente confinado y mal ventilado, eso sería una sentencia de muerte. Pero quizá la teoría más inquietante dentro de lo racional sea la de un accidente marítimo ocultado intencionalmente. ¿Y si el Oran Midan estaba involucrado en una operación ilegal? ¿Y si transportaba material de guerra química bajo un contrato clandestino? Las rutas en el estrecho de Malaca han sido utilizadas históricamente para contrabando de todo tipo. Un accidente con armas químicas no solo sería devastador, también implicaría culpas internacionales, juicios y consecuencias diplomáticas. ¿Sería más fácil negar la existencia del barco por completo? El problema con estas teorías es que, aunque parecen lógicas, ninguna puede ser probada. Todo lo que podría haber confirmado o desmentido estas hipótesis se hundió junto con el Oran Midan, y así, lo racional también se convierte en una bruma tan densa como la que cubría el casco de ese barco maldito. Algunos creen que el Oran Midan no era un simple buque mercante, sino una plataforma encubierta de pruebas. ¿Pruebas de qué? De armas biológicas, o incluso de tecnología prohibida que rozaba lo sobrenatural. Una mezcla de ciencia nazi, química japonesa de la unidad 731 y secretos que jamás debieron sobrevivir a la guerra. Se habla de experimentos con vibraciones sónicas, con frecuencias capaces de alterar la conciencia, de intentos por abrir portales entre dimensiones, de tecnologías que enloquecen la mente humana si son expuestas por más de unos segundos. Y si el mensaje de auxilio fue el grito final de alguien que ya no era totalmente humano. Otros testimonios apuntan más allá, a lo que no puede verse ni tocarse, pero que se siente. La posición de los cuerpos, con manos extendidas como si intentaran huir, ha llevado a algunos a pensar que la tripulación vio algo que nosotros no podemos entender. Una entidad invisible, una presencia maligna a bordo, algo que los mató de miedo antes de matarlos físicamente. Este tipo de relatos no son nuevos. En la tradición marinera abundan las historias de barcos malditos, de energías oscuras atrapadas en el casco, de fantasmas que no descansan porque murieron en alta mar sin cruzar al otro lado. Los más supersticiosos han vinculado el Oran Midan con el eco del legendario holandés errante, el barco condenado a navegar eternamente sin puerto. Y si el Oran Midan cruzó alguna frontera prohibida del océano, muchos marineros antiguos hablaban de regiones del mar que no figuran en los mapas modernos, donde los relojes se detenían, donde las brújulas enloquecen y donde dicen el tiempo mismo se desgarra. En Asia existe una zona poco conocida, el Triángulo del Dragón o Mar del Diablo, ubicada entre Japón, Guam y las Islas Marianas. Este lugar es conocido como el Triángulo de las Bermudas del Pacífico. Numerosos barcos han desaparecido allí sin dejar rastro, y aunque el Oran Midan se encontraba más cerca del estrecho de Malaca, algunos investigadores sugieren que una expansión energética del Triángulo del Dragón pudo haber alcanzado al barco aquella noche. La frase final del operador de radio ha quedado marcada en la historia como uno de los mensajes más inquietantes jamás enviados por un ser humano. Toda la tripulación está muerta. Yo también muero. No hubo señales de lucha, ni heridas, ni enfermedades. Solo terror. Un terror puro, absoluto, que congeló los cuerpos, los gestos, el alma.
Quizás nunca sabremos lo que realmente ocurrió a bordo del Orang Medan, pero en las aguas oscuras donde se perdió, aún hay quien escucha susurros, aún hay quien afirma haberlo visto, navegando sin rumbo, sin tripulación, sin vida. Con el paso del tiempo, el Orang Medan dejó de ser un caso sin resolver y se convirtió en una leyenda maldita. Una de esas historias que se susurran entre marineros bajo la tenue luz de una lámpara. Cuando el mar está en calma, demasiado en calma. A pesar de que su historia fue ignorada por la prensa internacional durante años, autores especializados en misterios del mar comenzaron a incluir el caso en sus obras, en libros sobre fenómenos náuticos junto al Mar y Celeste o el buque Joyita, en películas y cortos independientes donde el Orang Medan se convierte en el escenario de rituales ocultos o experimentos militares. Y por supuesto, en el corazón palpitante de las teorías conspirativas online, donde se entrelazan los nombres de la CIA, la KGB, el Vaticano, todos, supuestamente, intentando borrar la existencia del barco. Y sin embargo, la paradoja persiste. El Orang Medan no figura oficialmente en los registros marítimos. No hay un manifiesto, no hay una bandera oficial, no hay lista de tripulantes, ni siquiera hay un número de casco. Algunos investigadores creen que el nombre fue falsificado desde el principio, para ocultar la verdadera identidad del barco. Otros sostienen que se trata de una historia completamente inventada por la CIA, como cortina de humo en plena Guerra Fría. Pero, si fue una invención, ¿por qué tantos informes contemporáneos la mencionan? ¿Por qué capitanes condecorados reportaron haber recibido aquella transmisión? Y si fue real, ¿quién tiene el poder de borrar un barco entero de la historia oficial? El SS Orang Medan navega hoy en un océano de incertidumbre. Tal vez fue una historia real, sepultada bajo capas de secretos y silencio. Tal vez fue un mito que creció con cada ola que lo repitió. Pero en los muelles del mundo, en las ondas cortas de los radios náuticos y en la mente de quienes alguna vez miraron el horizonte en plena noche, el Orang Medan sigue vivo, como un eco, como un presagio, como un recordatorio de que en el mar la línea entre lo real y lo imposible es tan delgada como la niebla que cubre una embarcación sin nombre. El mar no guarda secretos, los entierra.